إله إلا أنت سبحانك إني من الظالمين. لا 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 إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. علمنا شيخنا ونبي حبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى وجميع الإسلام وجميع مشايخنا ومعلمين وسلف الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. Kita bulikilah kalam lah. Di antara sifat kesempurnaan Tuhan kita, Allah bersifat dengan kalam, artinya berkata-kata. Sudah kita ketahui dan kita itikadkan bahwa perkataan Allah kada bahurup, kada basuara. Maka mustahil kelu kada diterima oleh akal kalau Allah bersifat dengan bisu. Mustahil. Karena dalilnya nyata banar, buktinya ada. Jadi buktinya nyata lah, yaitu kehadiran kita ini membuktiakan bahwa Allah bersifat kalam. Mbah disuruhnya kita. Kita duduk, perintahnya. Kita sumbahyang, perintahnya. Puasa, perintahnya. Dan segala apapun aktivitas nang kita gawi itu semua adalah perintah Allah. Membuktiakan apabila sidin memerintah, pasti sidin tu berkata-kata. Kada mungkin urang mamarintah kada bakata-kata. Nang kadua, segala apa nang kita tinggalkan daripada larangan-larangan sidin, jelas bahwasanya sidin melarang itu sebagai bukti berkata-kata. Mustahil bisu. Jelas lah. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sempurna kata adanya. Nah. Jadi sesudah pinandu. Nah, jadi kalam Allah itu ada dua. Ada namanya kalam lafzi, ada lagi maknanya kalam maknawi. Lah, kalam lafzi yaitu Quran. Quran tu kalam lafzi ngarannya. Artinya ada mengandung lafaz. Paham? Jadi kalam Allah itu ada dua, ada kalam lafzi, ada kalam maknawi. Kalau yang dimaksud dengan kalam maknawi itu maksud daripada kalam lafzi, maksutannya. Jadi kalau kalam lafzi nang babuku Quran, tu kalam lafzi ngarannya. Nah, jadi masalah membedakan mana nang muhaddas, mana nang baru kada usah, ya kah? Itu kita kada diperintah jua, kada disuruh jua. Itu mengetahui dan mengenal itu hukumnya fardu kifayah. Di kampung sikung gin tahu cukup aja. Mana yang dimaksud dengan apa tadi? Qadim, mana yang dimaksud dengan muhaddas, baharu. Jadi sama itu ja. Kalam Allah itu ada lafzi dan maknawi. Kalau lafzi, ya Al-Quran. Sebabnya amun kada diwujudkan dengan lafaz tadi, mana paham kita? Ha? Amun kada diwujudkan dengan tulisan Al-Quran tadi, kan nang tahu, jaka bahasa anu tuh, Jibril itu dibukakan Tuhan, napa ngarannya, jaka ibarat tangkapan tuh mengerti dengan bahasa Allah, Jibril. Paham lah? Bah, munnya Jibril kada paham, siapa handak menyampaikan lawan Nabi Muhammad? Ha? Amun Jibril nih kada mengerti, jadi dibukakan Tuhan anunya, aplikasi kah barang ai, ya Allah. Jadi Jibril ini kawa menangkap napa nang ujar Allah tuh nah. Kawa menangkapnya. Sebenarnya munnya salah tangkapan bahaya. Ya Allah. Model bini-bini nih disuruh oleh nang mama, "Nak, tukarakan pang, ni musim panas nak ai, tukarakan sulasih." Musim panas. Sulasih itu kan sagan obat panas dalam. Ada kalo nang model intalu kodok tuh nah, ya Allah, nah, halus. Tukarakan sulasih. Jadi nang bini-bini ni tadi urangnya bujang. Inya kada tahu di sulasih, jadi dihapalnya. Sulasih, sulasih, sulasih. Sambil bajalan nitu aja nya. Sulasih, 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 sulasih. Kanapa haratan menyeberang kertak, ada beca bakajutan lewat. Kada ingat lagi. Napa tadi sulasih? Kada ingat lagi. Sampai ka warung. Nang di warung ni acil jua bajualan, ya kah? "Cil, cil," jar, "ada susalih kah?" "Bangsat nyawa ni," jar. "Ada susalih kah?" jar. Sakalinya Salih tu ngaran laki acil nang bajualan. Sangka acil mencari laki sidin. Padahal batakun sulasih, cuma nang ngaran hilang ingatan, lalu menjadi susalih. Nah, itu. Jadi mun tangkapannya beda, ngalih. Ya kalo? Ngalih. Sama apa handak manyampaiakan amun tangkapan lain. Nah, sama itu jua Jibril tadi dibukakan Tuhan untuk menerima maksudan Allah. Kalamullah itu tadi mengerti Jibril. Lalu Jibril membacaakan kepada Rasulullah. Nah, jadi nang ngaran Jibril ini diulahkan Tuhan banyak aplikasinya. Ada bahasa Arab, ya kalo bisanya. Ada bahasa Suryani, ada bahasa, napa ngarannya, banyak ai. Nang ngaran Jibril tadi untuk menyampaikan kepada nabi-nabi, khususnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tulisannya pun pas pulang apa nang dimaksud tadi. Amun tulisan lain ngalih jua memahami. Iya kada? Nang model anu jua ada kalo, model nang resep dokter siapa tahu. Ya kalo, kada nang tahunya apa nang ini, apa nang ini, pina camuh banar. Imbah buhan apotek mangarti inya. Oh, sakalinya nang pina camuh tu obat amoksilin. Karena tulisannya pina hamuk. Hanyar tahu. Jadi kada kawa dimangarti kita. Jadi sama itu jua nang bahasa Arab pun harus kita belajar jua. Karena tiada ada bahasa nang paling afdal, nang paling hebat adalah bahasa Arab. Kena kita di dalam surga itu kadada bahasa Kelayan ambih dah. Nang pina mucai, takucacai, itu kadada lagi. Bahasanya bahasa Arab berataan. Bahasa Arab berataan. Kalau dikubur, ujar Abah Guru, dikubur bahasanya bahasa Suryani. Bahasa Suryani. Itu. Jadi kena malaikat tu betakun nang man rabbuka wa man nabiyyuka itu bahasanya bahasa Suryani. Jawabannya, nah itu jawabannya jar Abah Guru, ini harus kita tahu jawabannya. Jadi kita tu kena bahasanya bahasa Suryani, bukan bahasa Arabi kada. Bahasa Suryani. Jadi apa jawabannya? Ya nang ujar Abah Guru bahari, munnya kawa biar kada usah hafal asal ingat. Itu nah ya lah. Ha? Biar kada usah hafal asal ingat. Nah, napa bacaannya? Itrah, itrah, karah, nasar, salihin. Lima kata ni nah. Ingatakan ja sidin biar kada usah hafal. Insya Allah mun kita ingat nitu, hafal nitu, malaikat kada menanya lagi nya kena. Cuma tetap aja sumbahyang tarawih lah. Tapi tentang ada mahapal ngitu isuk parai. Nang wajib parai, puasa parai, ada sudah bisi patikaman ya Allah. Nah, itu abah guru bahari luar biasa manfaatnya, kasih sayangnya sidin, ya kah? Maongkosi kita, menjulungi pakaian, menjulungi modal supaya kita jangan kasusahan, supaya jangan kita bahaya, supaya kita jangan celaka di dalam kubur khususnya. Dalam dunia ini biasa aja, kasusahan biasa, dihina biasa, dibunguli biasa, bala musibah biasa, masalah biasa. Dunia dasar wadah bamasalah sudah. Ad-dunya daru mihnah, ad-dunya darun nikmah, ad-dunya darul fitnah. Itu sudah tempatnya. Siapa nang kada bamasalah? Siapa nang kada musibah? Barataan ada, cuma beda-beda. Ya kalo, mbah model garing jua. Ada nang sakit mata, ada nang sakit gigi, ya kalo. Ada nang sakit telinga, ada sakit hidung, ada sakit macam-macam, ada nang tuh sakitnya di sini, ya kalo. Nah. Ada kalo rajin nyanyiannya, ada kalo sakitnya di sini, sakitnya di sini tuh. Asalnya kada berduit. Nah, macam-macam kita masalah itu ada berataan, ngarannya gin begana di dalam dunia. Nah, jadi lima kata itrah lah, itrah hagonal. Jadi ha halus sabuting, itrah, itrah hagonal. Hanyar karoh, kaf baalif, ro ha, karoh, ya kah? Jadi ingatakan karah nih, karah nih, ada kalo nah. Ingat. Itrah, itrah. Karoh, nasor, nasor. Salihin. Nah, ya kah? Itu. Jadi mun handak ingat nang calon-calon baanakan, tulisi ngitu dulu ya kalo. Jadi kena nang kaka ganal itrah ngarannya ya kalo. Nah, jadi mun sampai lima, insya Allah ingat aja tuh. Itu. Lima badangsanak kada bataha ya kalo. Itrah, itrah, karah, nasor, sot, nasor, salihin, sa, lain so, sa, sin biasa, salihin, hanya ha puang, salihin. Itu. Lima. Nah, abah guru luar biasa maongkosi kita, mudahan artinya murid-murid sidin salamatan berataan ya Allah. Orang nang muhibbah, muhibbin lawan sidin mudahan salah. Oh, itu kada gampang-gampang, abah guru tuh luar biasa kasih sayangnya. Nah, itu luar biasa abah guru. Nah, itu di dalam kubur lah. Jadi kisahnya nih, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak-banyak memberi zikir kepada Allah Ta'ala dengan pengharapan sebutan Allah Ta'ala jua adanya. Nah, ini isyarat daripada firman Allah, "Fadhkuruni adzkurkum." Ingatakan unda lah, jar Tuhan. Ingatakan unda. Barang aja pintangan sifat unda kah? Atau pintangan af'al unda kah? Jadi masing-masing manusia diberi anu, qad alima kullu unasim masyrabahum, nang kenyamanannya tu nah, masyrabnya. Qad alima kullu unasim masyrabahum. Masing-masing masyrabnya ada nyamannya memandang af'al Allah. Jadi di hatinya, matanya memandang, hatinya pulang meyakinakan. Napa aja gerak dan diam, minallah, minallah, minallah. Apa nang terjadi, apa peristiwa, perbuatan Allah, perbuatan Allah, hadza khalqullah, hadza khalqullah, hadza khalqullah. Nah, kalau dalam Quran tu ada kalau, hadza khalqullah, fa aruni madza khalaqal ladzina min dunih. Hadza khalqullah. Inilah sudah ulahan Allah, inilah sudah perbuatan Allah, inilah hakikatnya adalah kelakuan Allah. Nah, jadi batinnya manang hadza khalqullah, hadza khalqullah, hadza khalqullah. Itu ada. Imbah itu pulang ada pulang memandang dinaikakan naik kepada asar min sifatillah. Jadi pandangannya ini adalah asar bekas daripada sifatnya Allah. Ai tanda kadada lain, ini kudratnya Allah, ini iradatnya Allah, ini ilmu. Nah, iya nang sifat 20 semalam dijalanakannya. Sifat 20 dijalanakannya. Nah, memandang sifat Allah. Nah, itu. Tuntung nang ini kena dinaikakan Tuhan memandang asma, lain manggah. Asma itu maingatakan nama Allah. Jadi bilanya melihat urang sugih, inya langsung ke Tuhan, Allah yang Maha Kaya. Ini kisahnya aja. Melihat orang alim, Allah yang bernama Alim. Ada kalo Asmaul Husna tuh. Nah, Allah. Bilanya melihat orang pemberian, ingatnya kepada Allah yang bernama Karim. Iya kah? Itu. Bilanya anu melihat orang nang bersyukur hidupnya, kaganangan ngaran Tuhan Syakur. Bilanya orang dapat bala musibah, sabar, tenang, sabar, maka inya langsung hatinya kepada nama Allah Sabur. Ka situnya bukahnya. Jadi makhluk ini batu loncatan aja. Ya kah? Melihat nang pejabat, penguasa tinggi, ingat kepada Allah yang bernama Dzul Jalali wal Ikram. Melihat manusia nang pina panyarikan. Nah, ya kalo nang pina keras tegas tapi bujur, keras tegas tapi bujur, inya kaganangan lawan Allah nama Jabbar, Qahhar. Nah, itu. Melihat orang nang pina rezeki nang pina nah disurung banar, ingat kepada Allah nama Basit. Melihat orang nang bangkrut, kaganangannya lawan Allah nama Khafid. Arti apa, apa? Basit, Qabid, Qabid. Mun sudah Allah tajalli lawan Qabid nitu nah, bulu katiak habis tacabut. Habis bangkrut tu pang, apanya aja deh. Model orang mulai tabarusuk tu apa ya? Nah, tabarusuk. Nang jaka tu jembatan tu kada bapaku, mulai tabarusuk tu itu. Apanya aja diuluri habis terus, bangkrut terus. Tu Allah sudah tajalli dengan namanya Qabid. Jadi kalau nya Basit, bah ringkasnya apanya aja nang di, napa ngarannya, nang di apa, ibarat orang Pasar Tungging tu napa ngarannya tuh? Disurung ya kalo, diampar habis, sampai lawan urang-urangnya tukari urang. Itu saking apa Allah Ta'ala bernama anu Basit ni itu sudah, bah ringkasnya jadi duit berataan, rezeki berataan. Nah, itu. Makanya doa Habib Abdullah Al-Haddad bilanya sumbahyang napa? Sumbahyang isyraq lawan sumbahyang duha, doa Nabi Adam dulu, Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatina faqbal ma'dziratana. Itu pernah diijazahkan oleh Abah Guru Sekumpul bahari. Jadi doa isyraq nih tah doa Nabi Adam. Nah, itu doa Nabi Adam itu hebatnya, dunia datang kepada inya menghinakan dirinya. Dunia, dunia, dunia itu datang kepada inya menghinakan kepada dirinya. Itu mun nang sudah jadi, itu nang model Abah Guru Sekumpul tu, ya Allah. Nah, pejabatnya datang, presidennya datang, semua datang menghinakan. Itu hartanya datang menghinakan, dunia itu datang menghinakan dirinya. Tuhan nang menundukakan itu. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu fi nafsi faghfir li dzambi. Allahumma inni as'aluka imanan daima yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqa hatta a'lama annahu lan yusibana illa ma katabta alaina wa ardini bima qasamtahu li ya dzal jalali wal ikram. Hanyar ya Basit, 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 10 kali. Imbah itu hanyar ubsut alayya rizqa wal khair. Ubsut alayya rizqa wal khair. Arti ubsut tu hamparkan seluruh kebaikan-kebaikan dan rezeki lawan ulun, ya Allah. Cuma jangan surangan aja, ingatakan nang kakawalan muslimin muslimat. Ya, berkat kita mendoakan muslimin muslimat, walaka mitslu dzalik, ujar malaikat. Bila ikam mendoakan orang, ikam taumpat jua, kabul mun ikam. Nah, kita mendoakan orang belum tahu lagi, tapi kalau kita mendoakan orang, kita mendoakan orang untuk kita belum tentu. Tapi kalau malaikat mendoakan pasti, nah, walaka mitslu dzalik. Orang dapat misalnya, kita tetap dapat. Kenapa? Karena malaikat mendoakan walaka mitslu dzalik. Gitu. Tu buka di dalam, napa ngarannya, buku Senjata Mukmin, kitab Senjata Mukmin. Lah, jangan nang dalam tapih itu Senjata Mukmin jua ngarannya. Itu pistol mukmin. Lah, nah, itu tu ada dalam kitab lah, ingatakan kitab lah, buati kitabnya, bukunya tu nah. Mun kada tabuat nitu, ya nang sama nang musim napa jua, urang Nisfu Sa'ban tu kan Yasin halus hafal, apa banyak jua kalu urang bajual, ya nang tasalah-salah, ada Yasin hasul kacil, cil, ada Yasin halus, bungulnya nyawa aja mencari laki unda, soalnya ngaran lakinya Yasin, urangnya halus, sama jua tuh. Nah, jadi lengkap-lengkap buku Yasin. Ini tadi buku Senjata Mukmin karangan Guru Husin Kadri. Ada situ doa Nabi Adam. Dalam Ihya ada jua situ. Tambahi ya Basit tadi, ya Basit, ya Basit 10 kali imbah itu ubsut, ya, ubsut alayya atau alaina ar-rizqa wal khair. Hamparkan ya Allah segala macam rezeki, hamparkan segala macam kebaikan-kebaikan lawan ulun dan muslimin wal muslimat. Nah, jadi Allah itu urang syuhud pintangan asma tadi, memandang nama Allah. Ada melihat urang dimuliakan oleh Allah, diangkat derajatnya, nampak nama Allah itu Rafi', Rafi', yang mengangkat. Ada urang nang dihinaakan hidupnya, sengsara hidupnya, itu Allah tajalli dengan namanya Khafid, mahantak, merendahkan. Nah, jadi ke situ aja buahnya inya hatinya. Jadi makhluk ini cuma tempat, napa jar kita, batu loncatan aja, paham lah? Jadi matanya kepada makhluk, hatinya kepada Allah. Apakah kepada af'al, apakah kepada sifat, apakah kepada asma. Nah, amun kepada zat itu pakaian Rasulullah nitu. Pakaian bisa aja kena mun Tuhan handak bari ya Allah, itu pakaian Rasulullah nitu, pakaian Nabi. Kita biar nang ibarat pantai itu ya Allah, nyaman di higa-higa jua ya Allah. Ha? Ibarat pantai itu nyaman di pantainya tuh lah, di pinggirannya tuh nyaman itu nah, kena banyu coba ke dalam, coba kan kada bisa bakunyung. Bahaya, bisa dibawa oleh banyu. Jadi nyaman di higa jua nah, nyaman di, ya di af'al, sifat, asma, af'al, sifat, asma, turun pulang kena nyaman itu pandangan kita. Nang iyanya ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Nang penting tatmainnul qulub sudah, hati lapang dan tenang. Itu. Fadzkuruni adzkurkum. Ingatakan unda lah gitu. Nah, jadi maingatakan tadi itu ada nang jalan nang nyaman lagi, yaitu maingatakan nikmatnya Allah. Nah, di sini abah guru kita membawa kita dulu, roh kita, hati kita, akal kita. Di situ dibimbing sidin kita nah, ya kah? Ingatakan nang nyaman lah, ingatakan nang lezat lah, ingatakan kebaikan Allah aja lah. Jaka haratan baduduk ma nyamannya baduduk. Jaka haratan bajalan ke mana aja bajalan ma nyamannya. Jaka haratan makan minum ma nyamannya. Iya kah, melihatnya nyamannya, mendengar ma, maingatakan kanyamanan-kanyamanan nang kita jalani, nang kita jalani, yang kita jalani. Nah, berarti kan kada baluncat nih, kada baluncat. Ya kalo? Nggih. Kada baluncat, jangan sama pa hari raya nih balum nukar tapih lagi nih jar. Nah, itu maingatakan nang sakit ngarannya. Sama apa bapitrah nih jar. Nah, maingatakan nang sakit, jalani dulu. Itu Tuhan kada maksa, ya kalo? Jalani dulu nah. Makanya nyaman balangkah balingkang daripada baluncat. Urang baluncat banyak bahaya, ada tadingsir, ada tadangsar, ada tasumbalit, ada tajungkalak, macam-macam bahasanya tuh. Banyak banar. Tahumbaling ya jua. Banyak kalimatnya tuh gara-gara baluncat. Nah, jalani aja nang nyaman-nyaman, insya Allah hati lapang terus. Makanya resep daripada aulia itu walakas sa'ah allati anta fiha. Nang wayah ini nah, jar sidin, nang ikam jalani, jangan kaina maingatakan. Mudah-mudahan Allah membimbing kita, membimbing urang-urang nang di rumah kita jua, bini, anak kita dan sebagainya itu. Inggih, supaya nyaman barataan. Jadi bagaul bakumpul tu rami terus, rami terus. Itu, sejuk. Nah, di situ keluar yang dinamakan air lawan angin, lalu asi. Kan di awak kita ni ada empat kalo, ada api, tanah, banyu, lawan, nah, itu angin tadi. Jadi nang keluar di diri kita air lawan banyu, lalu jadi AC-nya, lalu nyaman ai. Jadi urang-urang nyaman baparak lawan kita. Ya kalo, siapa aja katuju baparak lawan kita, karena kita sifatnya model AC, sifat kita model kipas angin. Coba mun nang sifat kita model api, wah, ya lah, urang takutan baparak, takutan baparak. Lalu jar urang, kita jaga jarak jar, nah ya ta. Kanapa urang jadi jaga jarak lawan kita? Karena kita dasar sifatnya model api, panasan, panyarikan. Jangan manusia, kucing gin bila malihat mahindarnya sudah. Pina andu banar kucing. Kan. Itu nang kita tonjolakan di diri kita. Nah, mudahan Allah memberi pertolongan kita, taufik hidayah nih. Nah, ini nah, jadi bilanya kita maingatakan Allah, Allah akan mangganang kita. Cuma hakikatnya tadahulu sidin jua pang, ya kalo, mangganang kita lalu diulahnya kita kaganangan lawan Allah. Kisahnya aja nih, fadzkuruni adzkurkum, padahal badahulu adzkurkum dahulu. Kawalah kita maingatakan mun kada sidin maulahakan dahulu, maulahakan ingatan, kadanya kawa pang. Nah, jadi mun sidin mangganang, oh, nyaman. Diketok sidin, "Eh, nang bajualan iwak, anjuri iwak." Sidin mangetok. Tang ada kaganangan. Urang-urang tu kaganangan lawan urang nang sudah mangganang Allah. Nah, itu diulah Tuhan. Itu. "Eh, urang nang bahuma, anjuri baras. Eh, urang nang bajual kupiah, anjuri." Ringkasnya sama itu tuh. Nah, kita handak realitasnya ya kalo, Abah Guru Sakumpul tah. Itu tuh. Ditundukakan Tuhan. Urang maulah apa diulah Tuhan, urang-urang itu kaganangan. Syekh Seman Al-Madani, coba lihat ya, perjalanan manakib Syekh Seman dengan manakib Abah Guru, itu pang sudah sama persis. Pengusaha-pengusahanya ditundukakan Tuhan, nah, ya kalo. Pejabat-pejabatnya ditundukakan Tuhan, aparat-aparatnya ditundukakan Tuhan, semua ditundukakan. Nah, Tuhan menyetel hasil napa? Karena jadi maingatakan Allah. Karena jadi yang dinamakan zikrullah. Tuhan bajanji, amun nyawa maingatakan unda, unda mangganang nyawa. Bilanya diganang Tuhan, napa lagi? Sarabanya ditundukakan Tuhan. Fadzkuruni adzkurkum. Jadi bilanya seseorang tu katuju berzikir surongonan, maka dijadikannya menjadi wali, wali nang, napa ngarannya ta, nang tersembunyi, mastur. Bilanya urang ni katuju mambawai urang berzikir di halayak ramai, bajamaah, maka akan dijadikan Allah wali yang masyhur. Wali yang masyhur. Abah Guru bahari mangisahakan apa, Ustadz Arifin Ilham. Tu nah jar sidin. Inya katuju mambawai urang berzikir di hadapan urang banyak. Itu hasilnya Tuhan mambari, jar sidin. Jadi bilanya urang tu katuju berzikir surongonan, dijadikan wali yang mastur. Bilanya katuju mambawai urang banyak, maka dijadikan wali yang masyhur. Itu. Mastur lawan masyhur tu badangsanak kah? Itulah. Itu hasil urang nang berzikir. Apalagi seperti Abah Guru ya kalo, mulai lagi kakanak berapa zikir sidin, 24.000, salawat sidin berapa, 24.000. Ya, sidin ahli zikir, kita ahli bakaleker. Nah, itu Abah Guru cucuk aja sudah, lagi kakanak sudah diasah, digurenda sudah, napa dia nah, keluar cahaya. Cahaya tadi keluar tanpa ada noda, sudah ada. sudah digosok sudah tanpa ada kotoran sudah bah. Kan biasa kita ini ditulis oleh malaikat Raqib dan Atid apabila mencapai umur balig. Ya kada? Dosa itu sudah umur, sedangkan Abah Guru belum umur 10 tahun sudah sama itu. Pakaian sidin dikir salawat, dikir salawat, dikir salawat. Apalagi salawat itu paling sempurna sudah. Karena kalau orang berzikir belum tentu bersalawat. Kalau orang bersalawat pasti berzikir. Apalagi ujar Allah, "Man dzakaraka faqad dzakarani." Siapa bersalawat lawan ikam Muhammad ai, sama aja sudah berzikir lawan unda. Bilanya orang menyebut ikam, orang mangganang ikam, ikam itu adalah kalakuan unda jua. Ikam itu adalah napa, perbuatan unda, ulahan unda jua, makhluk unda jua. Berarti sama aja sudah urang tu mangganang unda. Nah, itu. Mudahan Allah menaungi dengan kita nih. Salawat Dalailul Khairat dibacai, ya kalo, saapa dah paling seperempat jam baca Dalail. Mun bajuju ya anggap setengah jam lah, ya kalo. Bah, dibanding main ML-an, bah. FF, ya kalo. Kuciak-kuciak pulang ya. Timbul apa habis ini panyarikan ya kalo. Bajalan kena nah aja, bajalan nah aja, tangannya sorongan nah aja. Mudahan Allah manulungi lawan kita nih. Itu hasil orang berzikir, Tuhan mangganang, bilanya Tuhan mangganang, napa dah? Ai mintuha tu sugih, pemurah, kasih sayang, mangganang lawan minantu. Kira-kira apa habar minantu? Maulah kalaparan? Dah. Maulah kasusahan? Dah. Karena bisi mintuha nang sugih kaya, nang pamurah, nang tahu banar lawan keadaan minantu. Ringkasnya, nang ngaran napa mintuha tu mamasang napa CCTV. Wah, ya kah? Di rumah minantu tadi handak mangatahui keadaan 24 jam lawan minantu tadi. Ringkasnya kada bataha pang kasusahan, kada bataha sangsara. Karena apa? Diawasi terus. Apalagi nang maawasi nang sugih, nang maawasi nang pamurah, nang maawasi ini adalah urangnya kasih sayang, nang maawasi ini adalah kurang labih banar, pamaaf banar. Maka bilanya kada dipintai, sarik sidin. Nah, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Nah, ini kena nang menyebut kita, ini nang mangganang kita. Berkat johirnya syariatnya kita mangganang sidin. Nah, jalannya itu tadi, maingatakan nikmatnya, maingatakan kebaikannya, maingatakan rahmatnya, ya kah? Nah, itu. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan nikmatnya itu walaupun di dalam masalah, di dalam bala dan musibah. Disembunyikannya. Nah, jadi tinggal kita menoropong ada kada. Nah, artinya maksudnya barangnya ada sudah, cuma kita melihat kada, itu aja. Pasti ada di dalamnya. Rahmat Tuhan, kasih sayang Tuhan, nikmat Tuhan nang di dalam masalah, di dalam bala musibah tu, nah, di situ ada mengandung. Cuma kita aja ada nang kabus mata, ada nang tarang panjanak, itu aja. Kanapa jadi kabus mata? Kanapa jadi pina bakunang-kunang? Parut lapar. Artinya napa? Belum mantap tauhid lagi. Ya kah, santapan rohani ini belum kuat. Ya parut lapar, lalu mata tadi bakunang-kunang, kada kawa malihati nang di dalam daripada hikmah kejadian-kejadian, peristiwa-peristiwa, masalah-masalah nang datang kepada kita. Karena santapan rohaninya belum, nah, kanyang lagi, yang dinamakan tauhid dan tasawuf itu belum kuat. Sehingga mata tadi bakunang, biasa urang bilanya parut lapar tu napa mata? Bakunang, kunang raum. Nah, itu palihatku ja. Nona sakalinya harau nini. Nah, itu. Nah, ini mudah-mudahan Allah beri taufik lawan kita kawa maingatakan nikmat sidin, kebaikan sidin, rahmat sidin. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta maaf. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. إلهنا، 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 قد تعرض لك بهذه المتعرضون، وقصدك القاصدون، ورغب في جودك ومعروفك الطالبون، ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطية تجود بها على من تشاء من عبادك، فاجعلنا اللهم ووالدينا والحاضرين واغفر لوالديهم وجميع المسلمين ممن سبقت لهم منك العناية. ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. في شهر رمضان وأعد علينا سنين وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين وأعوام بعد أعوام، زائلين لا منتقصين، راضين غير ساخطين، مجتمعين لا متفرقين، مقبولين لا مطرودين، وعلى طاعتك أعنا يا رحمن. إلهنا، إلهنا، إلهنا. اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شهر رمضان عتقاء وطلقاء ونقباء وأسرا وأجراء وأمناء من النار، واجعلنا اللهم ووالدينا والحاضرين ووالديهم وجميع المسلمين من عتقائك وطلقائك ومن نقبائك ومن أجرائك ومن أمنائك من النار. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أجرنا من النار سالمين. وأدخلنا الجنة آمنين واكفنا شر مصائب الدنيا والدين وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم أجب أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد واجعلنا ووالدينا والحاضرين ووالديهم وجميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. أشهد لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Di hati, sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. Diumumkan, diumumkan, anu, malam, ibadah malam kada diadakan di sini. Cuma kalau handak bersama kena di malam ganap di Betakin. Nah, itu. Di malam ganap di Betakin jam 1.30. Insya Allah. Jadi, anu, rencana handak ke Sekumpul nih malam ini. صلى الله ربنا المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه.